Бүгүн биһиги бу Майабыт сэлиэнньэтин дьонун-сэргэтин түмэммит дьарыктанныбыт. Ким хаамар хаамта, ким сүүрэр сүүрдэ. Ол курдук биһиги бу Майабыт сэлиэнньэтигэр марафон биллэрэммит, Майаттан Москва куоракка диэн марафоммутугар бу кыралаан дьоннор бэйэлэрин кылааттарын киллэрэ сылдьаллар. Ол курдук оттон бу биһиги тэрээһиммит сүрүн сыала-соруга диэн бу дьону чөл олоххо, спорка көҕүлээһин диэн. Онуттан бу дьоҥҥо интэриэс үөскэтэммит, дьон бу хаамыынан, сүүрүүнэн дьарыктанан бэйэлэрин тус доруобуйаларын көрүнэллэригэр отон сүрүн болҕомтобутун онно уурабыт. Онуттан бу балаҕан ыйын сэттис күнүгэр диэри бука бары көмөлөөммүт 8334 километры барыахтаахпыт диэн. Онуттан бу Майабыт олохтоохторун бука барыгытын ыҥырабыт, кэлэҥҥит кыттын, бэйэҕит төһөнү хаампыккытын, төһөнү сүүрбүккүтүн манна кэлэҥҥит бааннарга, бу бааннарга бэлиэтээн хаалларыаххытын сөп. Онуттан хаартыскаҕа түһэрэҥҥит бэйэҕит чугас дьоҥҥутугар тулалыыр эйгэҕитин эмиэ спорка көҕүлээн диэн ыҥырабыт.